saqdawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr saqdawq ghov ni. Ngaq tsawrmyanr miqnan yawlmq aqguq ma lawr, maeqsaeq laer lafov pu-anr saqlaq siqyar jawrgar jawr-eu nga. Ngar iqnan sarkir kamq le gharduq nar, ngaq aqbur yaq oeq khof byanlar-euq tiq ghaq narlar nae shir-eu garkawv kamq le ma. Ngaqbur yaq aqjox ghae nga laer aernar, ngaqbur yaq narlar nae shir-eu garkawv aqjox ghae nga laer aernar, ngaqbur yaq nar-aq, aqyawf narlar nae 12 jeq nar nga laer mawq-awr khawf lof tov-aq mawr-eu mae. Aerkhawf nar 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 ghawqmya nan nar khawlaf-ar nae aqyawf 10 jeq-aq taqler-euq mae. Aerkhawf ni nyiq jeq maqtaqler jav aqjeq nga laer aernar, shaqpawf khawr nae shaqcanq khoer maqtaqler nga laer aer-eu mae arlawr mawq-awr. Aerkhawf ni khoer maqtaqler baqdanae-euq aqyawf saf maqghawr nyani-euq pyeuf-ir mae 12 nan nar khawlaf nar. Khoerngae keuvlar ngae nan, aqyawf-anr keuka cawba-eu saf ghawr gar cawba khoer baf ur naeq-euq mae arlawr. Baf ur naeq laer ghae ngaqbur yaq jov-aer nga aernar, aqma-euq guiqlanq shar-awq, per shar-awq ma-awr laer khawf khav gur gur ngoer mae arlawr. Khawf lof ngoer ngae, ngar aernaeq aqyawf aernaeq nar, taqguv bur-awr taqguv, Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawr mae laer khoerlof aernaeq ma ngar aqyawf-anr. Aqma khawf ni nawq naeq-aer jawr ma laer Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq mae bur de taqguv de laer aernaeq ma lawr. Ngaeqshaq shaq-eu dawq ma lawr ngar aqyawf naeq-aer ngaeqshaq shaq-eu. Khoerya lafkhoer 18 nan jawr-eu mae arlawr. Khoer 18 nan jawr-aq, uvlaw lafkhoer shirtaw taeq le uvlaw lafkhoer nar 6 nan jawr-euq mae. 6 nan jawr heu lafkhoer aqjox ghae nga laer nar, ngar laer saqlaq laer saqlaq ma laer saqlaq ma aqbur laer oeq ghaq jawr nae aqyawf gharduq maqnaqler ni guiqlanq shar shar jawr-euq ma. Aqda Miqyaer nae janrnaeq tiqjeq nar, khoerlof ngaq ha caev urle nae guiqlanq shar nar hawq ni, aqyawf tiqpov taef-aer muiqlar mae ghawqmya pov tor ghae lar khawf ni, mawq-awr deuq paqyaba deuq heugar jawr deuq zanqler mae arlawr. Zanqler mir-a laer yaq heughaq mawr-eu nar shirle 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 laer ghawqmya pov laeqhmq khawf ni, maqshirler ni-euq tiqpov taef-aer aqma aqda lar nae zanrsanrkhof janrlar nar muiqlar nga laer aer mae. Zanrsanrkhof janr laer aer khoer-aq, mawq-awr deuq-aq paqyaba deuq-aq maqsiq nya mir aer mae arlawr. Guiqlanq shar nga laer maqaer nya mirnae aer gharduq aer mae. Aerkhawf ni arsaq saqler ngae nan, nyiq siq siq-anr วันที่ 14 ngae nan arlawr. Khoerngae nan-aq, shirle laer laeqhmq gar caev urle nae guiqlanq shar khawf ni arnav shar khawf ni maqof le-a arlawr. Maqof le baqdanae Aqda Miqyaer-euq guiqlanq huiqma laer, nawq nae laeqhmq lavsav taq-a jawr-eu mirkhanq-anr jawr-aq, mirtsaq khoertav nav maqtser shar-eu mae laer, nawr yurkhof khawf tiqjeq maqngeur-a de laer aernaeq ma lawr nga. Khoerlof aernaeq-aer nae aqyawf mawrdo laeqhmq lavsav-ar nae tawq-awr nae irkanr ghofler ma arlawr. Jav ghaq khawf maqcawv naeq-a lawr, bof-ir gar cawv jav-aq lawr. Aqjeq mirnae aernar, 2 nan maqngeur-a maqbi jav laer noeq-aer nae maqcawv naeq ma lawr. Maqcawv naeq ni aqyuif aqnyir deuq khawf ni paq-aer khawf maqbi daq laer aernaeq ma lawr. Jirbaq khawf maqbi dawr de laer aernaeq ma ngar. Khoerlof aernaeq ngae, aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq nar paq-aer daq mawf mae arlawr. Jirbaq dawr laer maqshar lar. Aerkhawf ni paq-aer daq mawf nya laer, paq-aer bi daq naeqlaf laer taef shar mae arlawr. Tiq ghaq shar-aer tiq ghaq lar lar shar lar mae. Aerkhawf ni ngar maqbi daq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr shar ma de laer ngaqbur Miqyaer mirkhanq le gar maq lavtsoeq mawf nya laer aernaeq mae arlawr. Ngaqbur khawf Miqyaer nuidaef jan. Ngar khawf ni laejae nae guiqlanq shar nae bi le-euq baqdanae, teumirnae maqbi lavtsoeq mawf nya laer, ngar nawmaf-anr shar ma laer aernaeq nar, khoernar khawf ni maqpar shar lar mae arlawr. 2 nan bi jav-ar nae duqpanq-ir laer-euq ghae ngae, 2 nan keuvlar ma arlawr. Shir-aq ngaqbur yaqshir nae 2 nan keuvlar mae khoerngae nan, nar duqpanq-ir laer, tsawrhaq aqyuif aqnyir ghawqmyani lavtaq nae jawr mae arlawr. Yaqyaq yaq tiq ghaq shir gar maqdur arlawr. Tsawrhaq aqpov kaq byan mae arlawr, lavtaq-euq tsawrhaq lawr. Saqlaq saqma deuq khawf ni ghawqmyani lar-euq mae. Aerkhawf ni shir-anr janrlar laer lar-euq aqcaf siq mr hawr nae aqcaf siq mr miqyaq arlawr. Lavtaq-ar nae jawr-eu aqyawf aqnyaf irkanr oe ur nae guiqlanq shar shar jawr ngae lawr. Aqcaf siq mr-euq miqyaq ghaq-anr, aqbur yaq teughaq mawrdmr nae ciqdov laf-awq laer Yawsanr Miqyaer khoerlof aer mae laer aer mae arlawr. Teumirnae tiqpov daer ciqdov laf-ar nae guiqlanq shar-euq ma arlawr. Tiqpov daer ciqdov laf-ar nae guiqlanq shar ngae hawq ni, aqyawf ciqdov laf ngae khoerngae lawr. Shirsaq aqyawf-eu tsawrhaq yaq yawdaef lof dur mae arlawr. Tiqjeq maqghae-aq siq, mawrdo khawf ni baf ur ngae mir-a yawghanr ghanr ghae mae arlawr. Aqkuir deuq nar yawghanr ghanr mae. Aerkhawf ni khoerngae nan bafdov laf ngae nan, mawrdo juvlaev ni ghae nae, shirsaq aqyawf hoqyar yuf ngae navmaqtser muiq nae aqyawf yawdaef lof dur mae arlawr. Saf maqghawr-eu tiq hmq taef-a. Teu khawf ni bafdov taq-ar nae guiqlanq shar shar jawr-euq ma. Shar shar jawr nar aqjox nga laer aernar khawf ni tiqjeq maqpyeuf lar-a siq arlawr. Tiqjeq maqpyeuf larni, aqyuif aqnyir lar uiq taq deuq-anr, iqnan-aq ngaqbur yaq maqpar duqpanq-ir ma laer aernaeq-aer nae, nawmaf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq-aer hawqjaq jaq-ar nae bi of-ir ma arlawr. Ngar jav duqpanq-ir nga nan-aq, aqjox khawf aqjox ngar hawr nae, Miqyaer aqjox panmaeq naeqlaf nga laer khoerngae shar sawr nae par duqpanq-ir ma laer aernaeq ma lawr. Aqjeq mirnae nar ngaqbur khawf ni shirsaq khawf yawqjeq nav yawmuiq mirnae laer-euq khoerlof aernae bi jav-euq ma lawr. Nar ngaqbur heu shir nae 15 nan keuv jav ma lawr. 15 nan keuv lafkhoer heu bi jav ngae aqjox nga laer aernar, tsawrhaq mirkhanq doeni jawr-eu saqlaq saqma deuq arlawr, Miqyaer gar mr deuq, Miqyaer ghaqkhaer deuq gaq uiq-ir nae guiqlanq shar caw naeqlaf mae lawr. Awqtaq-iq meuq taef maqngeur arlawr, mirkhanq ghawqmya khanq, parlar meuq, lafbui meuq, kavli meuq, yawqmeuq-anr nav-awq ni arlawr, maqaer jircoer gar keuvni meuq-euq nuima tiqsiq taef taf-anr nae, tsawrhaq armuir armuir arsae arsae ghaq-anr nae sharnaeq laf-euq mae arlawr. Heu gharduq khawfni aqdui ha tsawrhaqzaq maqjanr nya arlawr. Miqyaer baoq nae janr-eu baqdanae, Miqyaer nae janr-euq baqdanae nuima tiqsiq taef taq-anr nae mirkhanq khanqlan ni-euq taq-anr nae sharnya-euq mae arlawr. Ngaqbur yaq 14, 15 nan bijawr-eu heu khawfni tsawrhaqzaq tiqjeq maqjanr nya arlawr. Teukhawf Miqyaer baoq nae janrnaeq-eu baqdanae bijawr nya-euq mae. Teukhawfni ngar Miqyaer nae shar-euq aqyawf shir nae 14 ngae nan keuvlar ngae nan shar-euq aqjeq laer shar nga laer aernar, Aqda Miqyaer-or, ngar shiqshaq pi nmr mirnae maqpar baeq ler mir-a de laer, nawr bi of le jeq nar khawfni bi of le-awq laer, maqbi of le jeq nar khawfni ngar nawq-anr sharmawf-eu tiqjeq-aq, smr jeq shar ma lawr ngar. Aqjeq laer shar-eu nga laer aernar, tiqjeq-aq, mawrdo bi ghanr-awq laer shar ma lawr. Nyiq jeq nar khawfni bibuf-awr-awq laer, smr jeq nar khawfni bibaef laf lar-awq laer shar ma lawr ngar. Khoerlof shar nae Jarlif guiqguir jawr ngae, Jarlif ardeuv khoer khawfni saqlaqma miqpyar nae bifnaeq laf-eu Jarlif ardeuv mae lawr ngar guiqguir jawr khoer lawr. Uqshawq turler nae nan'ghanr paw 11 laf keuv guiqguir jawr ma lawr ngar. 11 laf byanlar ngae khoerngae, ngaq-anr arlawr, yawbuf lof maqbaef laf nga laer-aq, yawpir pir ler lawr nuidae ni-euq saf tiqpov tanqlar, nyiq pov tanqlar, smq pov keuv tanqlar mae lawr ngaq-anr arlawr. Ngaqbur yaf saf lawr yawqjawr yawq byartawf byartawf yuf khawfni tiqjeq maqbaef laf lar lawr ngaq-anr. Maqngeur nar-aq ghawqmya mir byartawf byartawf yuf ma lawr ngar ngaqbur yaf naeq lawr khoerlof-euq baftanq laer jav jav ngae. Teu khoerngae nar pir pir khoerlof yawjawr lar mae lawr smq pov keuvni. Nar khoerlof nar-aq ngar Aqda Miqyaer aernaeq-eu, guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-awr laer maqbi of le khawf tiqjeq maqngeur-a de laer, teu khawfni ngar ni shawq nar laeqhmq lavsav laer duqpanq-ir ma laer aernaeq ma lawr. Khoerlof aernaeq nae saqlaq lor saqlaq saqma deuq-anr, ngaq-anr ghaq bif bif jawr deuq-anr yawqghaq nar-awq ni tov naeq ma ni shawq duqpanq ma laer, Aqda Miqyaer khawf khoerlof panmaeq naeqlaf mir-a laer ngaq nae guiqlanq shar garkawv jamaeq naeq-aer nae, ghawqmya ghaq ngaqbur yaq heu 15 nan lafkhoer jav ngae, ghawqmya ghaq ngar tsawr-euq uq-ir nga laer aer mae lawr. Tsawr-euq uq-ir nae nuima gapaf-ar nae ngar noeqshaq jeq maqsiq nya pyeuf-ir nga laer-euq khoerlof aer mae. Teumirnae yaq naeq-aer khawf teumir byartawf byartawf yuf peuq nga laer aer mae lawr. Aqyawfmaf maqsiq nya-a lawr. Miqyaer nae nuisar of-eu jeq bifnaeq-eu garkawv maqsiq nya mirnae aer mae lawr. Teu khawf Miqyaer siqnya nae Miqyaer nuisar bif nga laer hawmawr nya deuq-aq, marmar ni Miqyaer nae janrnaeq-aer nae bi shar-eu law hawr nga laer siqnya mae lawr. Heu tiv lafkhoer khawfni, Jarlif tiqdeuv bifnaeq mawf mir-a lawr. Jarlif ardeuv khoernar, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr nae 7-ar jov-aer taq nga laer nar, tiqjeq khanq taqlanr laer nawmaf guiqlanq shar ngae, kharshar mawf lof-aer shar-awq laer taq mae lawr. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer nae dovle tsawrhaq maqnoeq dov coer gar keuvni nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali bosav naeqlaf taef-a laer aertaq mae lawr. Ngeur mae aer lawr, marmar ni heu-aq ngeur mae aer lawr. Miqyaer-aq bosav naeqlaf-ar nae, shaqzanq-eu jeq nuidae ni bi keuvle ngae, laqkhaq caer jeq khawfni nuidae ni parbi cantae laf-euq mirnae, guiqlanq heudui dui mir-a lawr. Heulof-aer laqkhaq caer jeq maqjav ya lawr, Miqyaer janrnaeq laf-a. Miqyaer ngaq-anr hawqshaq gaq mirnae, ngaq yawfjir hawqshaq gaq mirnae janrnaeq laf nga laer ngar jan ma lawr. Nar Jarlif tiqdeuv jar tiqdeuv par aernaeq mawf-aq, Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 24 aqjox aertaq nga aernar, siqyoeq caer siqyoeq tiqnuiv mirtsaq khoertav maqga-aer maqshir nar, siqyoeq khoer-aq tiqnuiv taef-aer jav-eu mae laer aer mae lawr. Aerkhawf shir nar aqjox nga laer nar, caernuiv khoer-aq ghawqmya nuiv tsofle-eu mae laer aertaq-euq mae lawr. Ngeur mae aer lawr. Ngaqbur yaq tiq ghaq shir nga laer-aq, tsawrhaqzaq nuima daeflar gar, ghawqmya ghaq daeflar nae Miqyaer gar mrmawf lar-euq nuima ur gar hawmawr nae ngar laqkhaq caer duidui mir-a lawr. Ngamaf pur jawr-eu deuq aer lawr, tiqnui khof ngaq ghaq Jarlif jawle-euq mae aer lawr. Ngaq ghaq heu-aq, mar-eu nar Miqyaer-anr siqnya nga laer-aq, jan nga laer-aq, Miqyaer garkawv maqsiqnya, Jarlif aqcawq-anr maqja naeq mawf, ja naeq haw-a lawr. Aerkhawf ni iqnan keuvlar ngae, ngaqbur yaq garkawv haw-awr nae aqyawfmaf nuima daeflar nae Miqyaer-anr povlar-euq mirnae guiqlanq huiq mir-a lawr. Nar ngaq nyir khawf tiq ghaq jawr mae lawr. Dzeurlar ngae nar, aqyawf Miqyaer maqpov-a lawr. Uqduq tanqnymr khawf maqir-a. Aerkhawf ni iqnan ngaqbur yaq garkawv heulof hawmawr nae, aqyawf nar uqduq tanqnymr khawf ir mawf lar. Miqyaer gar mr deuq khawf ni nuima cawba urlar lawr. Tserbymr tiqbymr maqdaq byan nga laer-aq, aqyawf nuima khar noeqtsaev lof-aer janr janr jawr-eu mae lawr. Laqkhaq caer mir-a lawr. Nar ngaq jir yaq khawf ni, ngaqbur yaq shir garkawv nae ghaq baq duidui mae aer lawr. Ghaq baq duidui ngae ngar aqjox aernaeq nga laer aernar, nawr ghaq taqbaq laer Yorbav garkawv yawkhav khav haw-awq laer aernaeq ma lawr. Yorbav-euq Jarlif khoer yawkhav khav gui-awq laer, Aqda Miqyaer aqjox janrnaeq-a laer aernar, Yorbav aqyawf yawqjeq nav-euq byov jir khawf ni arsaq saqler ngae Miqyaer aqjox janrnaeq-a nar, yawqjeq nav-euq ni bifkhof naeq mae laer, khoertav maqtser khoertav-aer laer, teumirnae maeqhu pawjir jav-eu guiqlanq-anr noeqkeuv-awq de laer ngaq jir yaq-anr tawr ghaq bifnaeq ma lawr. Aqyawf khawf ni ghaq baq gharduq khawf ni ghaq tiqtiv par khof lar mae lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma lawr. Garmanr dawqpae jawr-eu saqlaq saqma aqyuif aqnyir yawqghaq nav-awq ni, ngar guiqlanq khof naeq ma laer maqaer keuv nya khawf ni, ngar jan tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq ngar guiqlanq khof naeq mae laer nawmaf-anr guiqlanq huiqma laer aer jawr mae de laer, nawmaf-euq nuima lafkhoer yawqghaq nav-euq nuima lafkhoer tsafgaq naeq mae laer ngar jan ma lawr. Teu khawfni arsaq saq-eu tiqjeq-aq, ngar nuima yawf de laer jan-eu nuima taqpyaeq laer, Miqyaer maqtsof tsaf-ar nae Miqyaer-anr nuijan maqjan nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq tiqjeq nuima huiq kar maqya laer, jan-awq jan-awq laer aernaeq mawf mir-a arlawr. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or. Heugar aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq shardawq-eu dawqcar khawf ya narhaq arlawr. Saqlaqma miqnanq-eu sarkir aqduimaf yagaq-euq ma arlawr. Nuijan-euq lafkhoer nae arlawr, nuijan-euq lafkhoer-anr tafler nae arlawr, saqlaqma miqnanq khawfni aqzawr duimaf-aer laejae-eu saqlaqma tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Danqbae-awr nae yaerbof dzaw danqbae-euq gar nae iqnan keuvni aqyuif aqnyir deuq-awr yawf dzawluf mae arlawr. ABS 3, ABS 6, ป.ตรี kharjav-eu jeq dzaw ma jeq aqyawf nya arlawr. Teumirnae nymq-mr saqlaqma miqnanq hawluf nar, guiqlanq huiqma saqlaqma-awr de arlawr, zawr muiq-eu sarkir pyeuf nya arlawr. Yawqghaq navluf nymq-mr nuijan ghaq baq paq luf-eu jeq ngeur nar, nawq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv aqgeu jeq keuvle luf la arlawr. Haigar iqnan sarkir kamq-euq lof-aer arlawr, Miqyaer-anr jan lafkhoer aqduimaf daef kar-eu, Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer aqduimaf daef kar-eu arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or. Iqnan heujeq dawqcar nar Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr guiqlanq shar maeqnaeq-eu guiqlanq shardawq pyeuf la aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar yaerdawq khawf nymq-mr pawnae saqlaq lof-aer jeq nae kawqsheu tersar dawv-anr arlawr, ngamaf deuq nar gargmr nae car-eu jeq pyeufle arlawr. Nar heunav maqtser arlawr, ngamaf jir ni dawqcar lavdov nya, Miqyaer-anr car-awr jaceuq dawqcar par mrdov nyani gharduq khawf laejae ma arlawr. Yawqghaq navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma aqyuif aqnyir deuq-or de arlawr. Nymq-mr danqbae lar-euq naeq-aer arlawr, 14, 15 ghaq, 19, 20 ghaq-anr keuvni byanler-euq nga arlawr. Uqshoe haw aqduimaf heujeq gar รายการ nae gar hawnaeq laf arlawr. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Yawqjawr navluf jawr nae tiqkawv lof-aer aryamq zmq taf naeqlaf-eu arlawr. Nar aqgeu jeq guiqlanq bishar caw mawf nya, aqgeu jeq aqjox-aer ghaenya laer lawr ngaeqcawq urle nya mae aqyuif aqnyir deuq-or de arlawr. Gar ข้อความ gar bae smqle nya mae arlawr. Tiqkawv lof-aer jawr taef-a arlawr. Nawmaf gar mr-eu lafkhoer pantaq-awr narhaq narhaq-aer lafma lor tif laer hawq toeqnaeq laf lawr lawr anrlar-euq nar jawr ma de laer bisiq ni gharduq arlawr aqyuif aqnyir deuq. Ngar maeqhu pawle gharduq guiqlanq tiqpov shar ma arlawr. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Laqkhaq zawr caer nya zawr muiq-eu arnan iqnan tiq yamq ngamaf naeq-aer nawr jawr-awr par sheuqghae naeqlaf-eu mirnae, iqnan aqyawf ghaq yawf aqgeu gar jawr-awr aqgeu jeq mrluf lawr maqkaq, yawshawr saflar nawr jawr nae bosav sheuqghae naeqlaf lawr. Nan gani ngamaf yamr yashar yadaef yajawr-eu heu, nawq-eu gharduq aqyawf yamq aqyawf zawr muiq-eu aryamq bipyeuf naeqlaf Miqyaer-or de. Gar รายการ heu iqnan ngamaf danqbae-awr ghanrcae arsaq saq gar keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr. Nawq-aq laf-anr naeq ma. Nawq-euq yaerbof yaerdawq ngamaf dzardziv dziv ngae tiqjawr, ngamaf-euq daefzir lafkhoer aqjox-aer taf-awr aqjox dzawgeuf paq nga laer ngamaf-anr maeqnaeq laf. Yawshawr saflar ngamaf ghanrcae jawrle-awr gar mrnaeq laf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq-or arlawr, guiqlanq huiqma. Arjeq maeqhu paw lawr. Aqyawf jawr aqyawf nan yawf heulof-aer yadzoer davlef nga arlawr. Teumirnae ngaq-anr jir guiqlanq sharcaw lafkhoer ghaq bifnaeq laf arlawr. Ghawqmya jeq puq haw mawr haw-eu jeq khawf maqmyaq laer lawr aqyuif aqnyir deuq nar, dzawshawr-eu jeq khawfni-aq, aqcawq lof-aer maqdzaw gor taq laer ghae mir-aer teunav nav-aer maq, jeq paq noeqdanr doe-eu jeq maqaer, tsawrganr maqaer arlawr, yadzaw lanq nya siq. Ghawqmya jeq dzaq-anr yadzaw lanq nya siq arlawr. Teumirnae ghaq bifnaeq laf laer khawfni-aq, kurcawq jeq pyeuf ma arlawr. Nar bisiq bigaq-eu jeq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar yaerdawq nar shardawq-eu aryamq jawr nae dzer nyiq nan ngae mir รายการ janr ngae, ABS 36 deuq yadzaw-eu aryamq khoer arlawr, 25 laer aer nya le aqyuif aqnyir deuq, dzaw danqbae le-eu lawr. Dzaw danqbae le-eu-aq iqnan ya aer par nya aqyuif aqnyir deuq iqbax sharpyaeq ma. Dzaw danqbae le-eu 25 maqngeur nga aqyuif aqnyir deuq, 23-anr tsaq nga. 23-anr nae 25-anr keuvni nga aqyuif aqnyir deuq. Nyiq nan smq nan oeq nan laer tsaq mirnae lawr. 23 ngae nan jawr nae dzer nyiq nan tsaq-awr, 25 ngae nan jawr nae dzer oeq nan tsaq nga. Teumirnae 23-anr nae 25-anr keuvni nga de. Arlawr gar yagaq-eu deuq tiq ghaq tirghaq par aer tsaf naeq lawr. Arlawr heu bisiq bigaq ma. Hawr-eu yawqha-eu สุขภาพ yawqha jir ni lawr aqyuif aqnyir deuq hawsav-awq laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Arlawr aqjeq mirnae aernar, aqnymr โควิด nargawr zawr ma-aer poq gha luf nga. Arlawr nar, nyawqler, caevtanq nyawq lof-aer dur taef mae laer aerkhawf ni-aq, maqbi nyawq lar mawf mir-a lawr le aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqgar ir aqgar lar khawf ni-aq, maeqtsanq tsanq arlawr ngamaf jir ni zaqdeuq-anr maeqtsanq tsanq laer tiqkawv lof-aer jawr nga laer-aq arlawr, oedov lardov nar maeqtsanq tsanq-anr bijawr le. Maeqtsanq tsanq arlawr, aqlaf dui ช้อนกลาง bidzaq laer heulof-aer ghae, har khmq nya khmq ma arlawr tsawrhaq yawmyaq jawr mirnae nyawq ler nar, hawsav khoer yawshaq nya arlawr nar, ghawqmya ghaq zaqdeuq sanqbof jawr-ir daqkhof laf haeq ngamaf irkanr jawr deuq-anr daq nyawq lar laer ghae-awr heulof ghae-eu ghawqmya jeq javlar nya arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma arlawr. Nawr mrshar-eu ir-eu lar-eu aqgar ir aqgar lar law maqkaq arlawr, ngar maqnyawq mirnae aqcawq jir maqnyawq-a laer heujeq-aer maqnoeq dan nya nga arlawr. Teumirnae yawqhar yawqha khmq khar-eu arlawr. Miqyaer nawmaf khoertav bosav luf-ur de, aqyuif nyir deuq-ur de arlawr. Iqnan nar aqduimaf yaerbof dzardziv dziv-eu aryamq arlawr, yaerbof dzardziv dziv-eu aryamq iqnan ardanqbae sanqbof deuvma 13-anr jawr nga aqyuif nyir deuq. Ardanqbae sanqbof deuvma 13 arlawr. Teumirnae ngar hawr-eu paw-aer ciq yurdav laf arlawr, ardanqbae sanqbof deuvma 13 noeq-eu maqlaeq nar-eu ngeur nga arlawr. Ardanqbae sanqbof deuvma 13 Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav naeq-aer ghawq-eu garkawv nga aqyuif nyir deuq. Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav ghawq-eu arlawr. Aqbyaqhaq Lortav naeq-aer ghawq-eu garkawv nga aqyuif nyir deuq de arlawr. Iqnan ardanqbae sanqbof deuvma 13 lafkhoer nae aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawr. Aryamq maqbi smr-ir gharduq ngar aqduimaf dzawgeuf gar le ur ma arlawr. Aqbyaqhaq nar aqyuif pyeuf nga aqyuif nyir deuq. Lortav nar aqdur laer lawr, aqyuif hawr-eu aqdur, aqda uiq laer aer nga lawr arlawr. Aqda uiq laer nar, saqlaq lof arjaev arlawr, yaerbof heudeuq yur-awr nae guiqlanq dawqmaeq ngae ghaq zalar-eu jeq yur-awr nae aqduimaf naeq-aer ghaq tiqpov yawshuif shuif-aer par yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma lawr. Ngar dzawgeuf-eu jeq khawf ngeur, aqduimaf-anr khawf ni ghaq zaler ni gharduq lawr arlawr. Ghawq-eu-aq ghawqshaq-aer ghae lar ghae-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Aqduimaf ghawq-eu laer aer ngae tiqjawr beu maqghawq mawf mir-a lawr. Aqsur naeq-aer ghawq-eu maqkaq, ghawq-eu laer aer ngae tiqjawr beu arciv ghawqshaq-aer ghae lar mir-a lawr arlawr. Yawqha-euq pu-anr nae ghawq-ir-eu maqaer, yawqha aqma aqda-anr nae ghawq-ir maqaer, yawqha cawq naeq-aer ya ghawq maqaer, ghawqshar shaq-aer ghae lar mir-a lawr aqyuif nyir deuq arlawr. Aerkhawf huiqlar manrlar-eu gharduq ya ghawq-eu mae jeq aqyuif nyir deuq arlawr. Ghawq tsaev tsaev-eu jeq jav-awr nae taef-aer gawf tsaev tsaev-eu jeq javlar-eu mae jeq. Teumirnae ghawq yamq tsaq ngae yawmuiq-aer ya ghawq-eu mae laer, heu saqlaq lof arjaev nae guiqlanq dawqmaeq gar ngaeq-eu dawq ngaq nae za-euq lawr, ghaq za-eu jeq yurgeuf-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar-eu ma arlawr. Ghawq-eu laer aer-eu jeq-aq ghawqshar shaq-aer ghae lar-eu khawf ni-aq, ghawq-eu jeq maqjav-euq ngeur nar, arlawr aqyuif nyir deuq laer huiqlar manrlar-eu jeq maqjav nga, artiv gorlar-eu jeq maqjav nga, ghawq tsaev tsaev-eu jeq maqjav-euq ngeur nar, gawf tsaev tsaev-eu jeq maqjav nga jeq aqyuif nyir deuq. Teumirnae gawf tsaev tsaev-eu jeq javlar ni maqaer, huiqlar manrlar ni maqaer, aqduimaf ya ghawq nga. Arlawr aer-awq ni ghawq yamq tsaq ngae khoer yawmuiq-aer ya ghawq nga lawr aqyuif nyir deuq, yawpyav yawsav-aer ghawq-eu maqngeur lawr. Arlawr teumirnae iqnan Aqbyaqhaq hawr-eu, Aqbyaqhaq Lortav naeq-aer ghawq-eu garkawv aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawr. Yawqjeq yawq-anr ghawq-eu aer maqngeur arlawr. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqdur Lortav naeq-aer ghawq-eu garkawv-anr nae aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawr. Uqshoe aer ma lawr arlawr, heujeq ghawq-eu laer aer ngae tiqjawr, aqbur ghaq oermr bar dzaq-eu laer aer ngae yawqha irkanr nae ya ghawq-aer mae lawr. Arlawr, heujeq nymrdanq yawshuif danq mir ni gharduq, yawqha-euq yawqjir yawqha bawlar ni gharduq ya ghawq-aer mae lawr. Arlawr aerkhawf, gawr yawqha nymrkhanq nae maqghawq-aer nar yawqha nymrdanq laer maqdov lar beu arlawr. Aqma aqda nae maqghawq le nar, heujeq zaqyo aqli maqaer, yawqha aqma aqda nae maqghawq-ir-eu ngeur nar, yawqha nymrdanq yawqha nymrkhanq laer maqdov lar arlawr. Teumirnae, heu nga bawle zale-eu gharduq arlawr, huiqlar manrlar-eu gharduq, artiv gorlar-eu gharduq ghawq-eu jeq pyeuf-eu arlawr. Hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-or, sanqbof dzawzaq arhu ba lawr, danrtav jawr nae dzaw-eu deuq nar, sanqbof dzawnymr lor maqngeur nar, sanqbof dzawnymr par jav lawr khawf ni-a teunav nav-aer, ชั้นเรียน yawgor laer tov lof maqjav mae lawr. Arlawr ชั้นเรียน yawgor laer maqjav mirnae yawqha pu-anr nae danrtav-anr nae oeka-awr aqcawq meuq-anr ya dzaw le mae lawr. Arlawr khoer-aq, yawqha dzawgor nyani gharduq artiv gorlar ni gharduq lawr aqyuif aqnyir deuq. Yawjeq ngaq-anr noeqmawr nya ngar danrtav jawr nae teugar meuq-anr dzaw le ngae, irkanr nae ya of-ir mae laer peuq teu myaq tsaqlar mae laer ngeur nar, ghawqshar shaq-aer ghae lar laer-a. Arlawr, shar shaq-aer ghae lar laer nar, meuq-anr dzaw-ir nae parya of ler nar-awq laqkhaq caer. Arlawr tiqhaeq ya jawr nar parya of-ir laer ghae arlawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae heu-aq, ghawq-eu yawmuiq jeq, yawmuiq dzerdzaq nga lawr aqyuif aqnyir deuq, ghawq-eu yawmuiq dzerdzaq arlawr. Yaerbof lafkhoer aqduimaf hawlar kar-eu aqyuif aqnyir deuq arlawr. Ngar gui ma de arlawr, heujeq iqnan nar tiq saqlar-aer gui ghaq nar tiqpov dzawgeuf laer ghae heulof-aer janr taq le arlawr, garkawv-anr tsaq ni gharduq lawr aqyuif aqnyir deuq. Ngar jir laejae luf ma de, aqduimaf ghaq aqjox-aer yawf awq-aer aqjox-aer ghovshaw nya-awr aqjox ghaq bif nya paq nga laer laejae luf ma arlawr. Khoerngae, Aqbyaq aqyawf-euq miqzaq sheuq-awr, aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf yur-awr, Irjirtuv-anr nae Neqger-anr ghofdav ler-euq mae. Lortav khawf, aqyawf naeq-aer le-euq mae. Aqbyaq-aq, jeqzaq pyur hawr-eu shuir zawr sanr-eu mae. Aqyawf Neqger-anr nae tiqgar sar-ir tiqgar pawr pawr-aer, Beqdeqlar-anr le davlef-euq mae. Yawbae aqyawf nae saeqghawv ghawv haw-euq Beqdeqlar meuq hawr-eu Aqir meuq yawkaq-anr jav-eu jawrduq-anr lekeuv-euq mae. Jawrduq khoertsanr-anr, jawrduq khoertsanr-aq, dzeurlaf ngae aqyawf nae lawrduq tsov-euq khoertsanr mae. Khoergar Aqbyaq Yaghoe Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kur-euq mae laer aertaq nga arlawr. Dzawgeuf-eu jeq arlawr, heugar nae dzawgeuf-eu jeq-aq, iqnyir deuq de arlawr, mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a laer lawr heu-aq, mrlaeq-eu yawlaeq-aq arsaq saqduq maqngeur-a laer lawr, iqnyir deuq arlawr, mrlaeq-eu jeq aqjox jov nga laer arciv jaqmawr naeq ma arlawr. Hawrjeq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr Urlav meuq-anr nae kurdov laf-awr, arlawr Haqlaq meuq-anr cankeuv laf ngae aqyawf gawr nyiq naq nyiq naq jawr nga arlawr. Aqbyaqhaq lawr nar, Miqyaer aqyawf-anr nae teugar jeq nyiq naq nyiq naq jawr le laer lawr, yawf paw le ghae lef-awq laer nar, Neqger meuq-anr par lekeuv. Neqger meuq-anr lekeuv ngae tiqjawr Neqger meuq guicor ni ghae-a jeq, iqnyir deuq guicor ni ghae-eu. Aerkhawf Neqger meuq-anr Miqyaer le laer aernaeq mir-aer le nga lawr arlawr, heu paw le de, heu paw le de laer Miqyaer nae aernaeq lof-aer ir-euq. Nar guicor ni ghae mirnae, Aqbyaqhaq Irjirtuv meuq-anr caevjawr ir nga. Irjirtuv meuq-anr Miqyaer ir laer maqaer-aq arlawr, aerkhawf aqyawf ir nga lawr. Ir ngae tiqjawr garkawv lavdov nga arlawr, garkawv khoer-aq jeq nga aernar, Irjirtuv sanqpaq-anr bae lawr, aqyawf-euq miqzaq khoer aqyawf aqnyir le laer jaqmyawf myawf-awr nae sanqpaq ghaq nar, aqyawf-euq miqzaq sheuqgeuf laer ghae khoergar jaq garkawv khoer arlawr, khoer lavdov nga arlawr. Heugar nae parbi tae khof-aer-awr nar, Neqger meuq-anr par of khof lar nga arlawr, Neqger meuq-anr par of khof lar-awr nae, heujeq Aqir meuq hawr-eu Beqdeqlar meuq yawkaq-anr jawrlar nga arlawr, aqyawf lawr. Aqir meuq hawr-eu Beqdeqlar meuq yawkaq-anr aqyawf jawrlar nga arlawr. Teumirnae, Aqir meuq laer aer-eu, Aqir laer aer-eu dawqtsuif nar yawcawv laer aqjeq, iqnyir deuq hawr-eu javguv javmeuq laer. Aqir nar yawcawv hawr-eu javguv javmeuq laer lawr. Nar Beqdeqlar nar Miqyaer-euq nymr laer lawr, iqnyir deuq. Teumirnae, Aqbyaqhaq heu nyiq meuq yawkaq-anr jawrlar nga arlawr. Aqduimaf-eu daefzir-anr dzawgeuf paq-aer ghae-aer jeq nar, iqnyir deuq Miqyaer aqduimaf-anr kur-awr, Miqyaer aqduimaf-anr tser-euq hawr-eu Miqyaer aqduimaf-anr khaer-eu dawq jav nga, iqnyir deuq arlawr. Miqyaer nae khaer-euq jeq yamr-eu, Miqyaer nae bi keuvle-euq jeq yawshar laer taef-aer maqngeur nga lawr. Aqbyaqhaq lof-aer haqgar Neqger meuq-anr jawr ngae tiqjawr guicor ni ghae mirnae, aqyawf beu byaer nae Irjirtuv meuq-anr ir nga lawr. Aerkhawf nae hawgawr ngeur dzaeq par shaq-eu, ngeur dzaeq par zanq-eu jeq par keuvle nae maqjawr nya-aer par caev khof laf maeq lawr arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf-eu daefzir lafkhoer khawf nae-aq, Miqyaer-euq aryamq-anr yadawq nya nga. Yawqha yawqha laer noeqtsaev noeqtsaev-aer, Miqyaer-euq danzar noeqtsaev noeqtsaev laer candzeur-eu maqngeur. Arlawr, ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni laer, yawqha noeq-eu tsaq ma laer noeq noeq-aer laer can ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir deuq, gardzaq garkawv dovlar nga. Maqkhmq nya-eu gardzaq garkawv dovlar nga. Maqaer nya-eu gardzaq garkawv dovlar nga. Arlawr, haeq khoerngae-aq, iqbax sharpyaeq-awr, ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq-anr awq parya tanqpuq beu. Arlawr, teumirnae, Aqbyaqhaq heu Aqir hawr-eu Beqdeqlar meuq yawkaq-anr jawr-eu heu, arlawr, Aqir nar yawcawv javguv javmeuq laer mae lawr, iqnyir deuq nar Beqdeqlar nar Miqyaer-euq nymr laer, aqduimaf-eu daefzir khawf nae-aq, yawmuiq hawr-eu yawdoer yawkaq-anr yajawr mir-a lawr. Arlawr nar aqduimaf yatser mir-a lawr. Aqjeq aqjox-aer jawr paq nga, aqjox-aer paq nga laer Aqbyaqhaq-eu daefzir-anr hawngae tiqjawr arlawr heugar Beqdeqlar-anr Miqyaer uqduq tanqnymr tsov-euq mae laer aqyawf nae tsovdanq bae-eu mae laer aer gar hawngae tiqjawr Aqbyaqhaq khawf nae-aq, aqyawf Miqyaer-euq jawrpaw dawqpae taeqni jiv pae larluf nga laer, Miqyaer-euq jawrpaw tser nga laer heulof mawrlar mae arlawr. Teumirnae mrlaeq-eu yawlaeq-aq arsaq saqduq maqngeur-a laer lawr, aqyuif aqnyir deuq, Aqbyaqhaq yawf laeq-ir haw ngaq laer-aq, arlawr Miqyaer-euq jawrpaw of khof lar-eu heujeq nga lawr, arlawr aryamq aqkawq-aq jav nga lawr, arlawr aqduimaf khawf nae-aq, mrlaeq mir-a or-e laer aqdui-aq laeq-ir mir-a laer yawlaeq khoer hawmawr-euq ngeur nar, Miqyaer jawrpaw yawkawr kawr ma jiv khof lar, aqyuif aqnyir deuq. Arlawr heugar laeq-ir-euq khoertiv-anr taef-aer maqjawr ni lawr. Arlawr Miqyaer-anr sharpov ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer Miqyaer-anr ya sharpov-aq. Arlawr teumirnae heulof ghaq bif ma, aqyuif aqnyir deuq de. Arlawr aqduimaf daefzir lafkhoer khawf nae-aq, mrlaeq-eu yawlaeq jav nga laer-aq, arsaq saq-eu duq maqngeur-a arlawq. Miqyaer jawr paw aqduimaf of khof lar nya mae laer Aqbyaqhaq lof-aer Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf-awr nae, aqduimaf khawf nae-aq ghaq yurgeuf kar-eu arlawq. Iqnan nawr ngar aqgeu jeq-eu yawlaeq baqda mirnae Miqyaer jawr paw maqof khof lar nyani bi paftawf taq le arlawq. Miqyaer jawrgar jiv khof lar-awq. Miqyaer-anr sharpov lar-awq aqyuif nyir deuq arlawq. Hawr-eu yaerbof lafkhoer paraer taq-euq aqyuif nyir deuq-aq, Aqbyaq naeq-aer canluf-eu Lortav khawf, yawr hawr-eu mawrner jawr-awr, saeqghawv khawf baw-eu mae. Aqnyaf uiqzaq-euq pyurshuir myawqganq ardzaeq-aer myaq-eu mirnae, tiqgar taef-aer maqjawr nya-aer, mirtsaq khoertsanr maqder lerni pyeuflar taq-euq mae. Aqbyaq-euq jeqzaq baw-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, Lortav-euq jeqzaq baw-eu tsawrhaq deuq pyaer dzaq-eu mae. Khoerngae yamq-anr, Kaqnaq tsawrhaq hawr-eu Peqlirziv tsawrhaq khawf, mirtsaq khoertsanr-anr jawrluf-eu mae. Khoerngae, Aqbyaq Lortav-anr aernaeq-eu, Nawr hawr-eu ngar pyaer dzaq-eu jeq maqbi jav-aer, ngaq-euq jeqzaq baw-eu tsawrhaq hawr-eu, nawq-euq jeqzaq baw-eu tsawrhaq deuq khawf, pyaer dzaq-eu jeq taqbi jav. Aqjeq mirnae aernar-aq, arnyaf-aq tiqpaeq zaq taef ma. Hawsher, mirtsaq dawqtawvluf nawq-euq maeqshi javluf-eu maqngeur nga lor. Nawr ngaq-anr nae jawrghawq ir-awq. Nawr arcar paw ir nar-aq, ngar armar paw ir ma. Nawr armar paw ir nar-aq, ngar arcar paw ir ma laer. Nyiq ghaq luf pyur sanr-eu mirnae lawr, aqyuif nyir deuq-eu aqduimaf gui maq lawr tiv nae oeq lafkhoer nyiq ghaq luf pyur sanr-eu baqda mirnae, tiqghaq tirghaq-euq jeqzaq khoer, arlawq, cae dzaqlar-euq, jeqzaq cae dzaqlar-euq nya siq, jeqzaq baw-eu deuq aqyuif nyir deuq, gardzaq garkawv arlawq dawqja dovlar-euq. Nawr pyaeq-eu jeqzaq ircuf nga pyaeq-eu jeqzaq-anr dawrle nga ler laer maqshir siq-aer-euq, ghawqmya jeq lawr, arlawq aqyuif nyir deuq heu pyaer dzaq-eu jeq jav. Teumirnae Aqbyaqhaq garkawv heu yamawr ngae tiqjawr, Lortav kur-awr nae ja nga. Arnyaf nyiq ghaq yawkaq, arnyaf uiqyaq yawkaq garkawv maqbi javni jatsaq kar-eu laer lavtsaq ma laer, arnyaf uiqyaq maqjav-eu lof-aer arnyaf nyiq ghaq yawkaq jir ni garkawv maqbi javni lavtsaq ma laer, lof-aer aer nga arlawq. Garkawv heu-anr nae dzawgeuf-eu jeq aqyuif nyir deuq-or arlawq. Garkawv dovlar ngae gaq-eu lafkhoer jacawq-awr jatsaq-awq laer arlawq. Garkawv dovlar ngae gaq-eu lafkhoer jacawq-awr jatsaq-awq laer lawr, aqyuif nyir deuq. Heugar Aqbyaqhaq hawr Lortav arlawq, Aqbyaqhaq danqbae-awr nae Lortav naeq-aer ja maeq lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Aqjox janr nae garkawv heu shawq paq nga laer teumirnae, mirtsaq heugar nawq-eu maeqshi jav mirtsaq heu dawqtawvluf nawr tser nya mae. Nawr laftav le nar ngar lafov ir, nawr arcar ir nar ngar armar ir ma laer nawr baeqter tser-awq laer, Lortav-anr Aqbyaqhaq nae bi tser maeq lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer jir ni gardzaq garkawv maqjav larni beu maqdaef nya mir-a lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Aer-awq gardzaq garkawv javlar ngae, dovlar ngae tiqjawr, haeqgar Aqbyaqhaq aqyawf nae aqduimaf-anr mr maeqnaeq laf-euq lof-aer arlawq, garkawv dovlar ngae gaq-eu lafkhoer, aqyuif nyir deuq gaq-eu lafkhoer jacawq-awr jatsaq kar-eu arlawq, jacawq-awr nae jatsaq kar-eu gaq-eu lafkhoer lawr, tsaqler ni gharduq mr kar-eu laer kur cawq le arlawq. Khoerjeq arciv-aer anr mawf mya lawr, miqsawr yawzaq lafkhoer mar-aer ngar dzaeq, yawf nan yawf yawf nan yawf tiqkawv lof-aer yadaef taf mir-aer gardzaq garkawv teu-aq, mawrlar-eu laer-aq arlawq, aqyuif nyir deuq teu ngae arlawq, tsaqler ni gharduq bawqtov yatov nya nga arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq lof-aer Lortav aernaeq-eu arnyaf nyiq ghaq nar tiqpaeq zaq mirnae gardzaq garkawv maqbi javni jawrghawq kar-eu laer kur cawq nga lawr arlawq, laer lof-aer bawqdzaq nga, yawmuiq-aer bawqdzaq-eu arlawq nar bi tser nga lawr, Lortav-anr bae lawr arlawq, aqyuif nyir deuq teumirnae ghaq bif mawf mya heugar garkawv dovlar ngae lawr arlawq, gaq-eu lafkhoer jacawq-awr nae jatsaq kar-eu laer lawr, aqyuif nyir deuq. Nar yaerbof lafkhoer paraer taq-euq, Lortav uqduq bafdir-awr Yawrdaq lawrgawv-euq daega dawqtawvluf-anr nae Zor-a meuq-anr keuvni caw caw-aer ircuf javluf gar yamawr-euq mae. Yahweh Miqyaer Sordoq meuq hawr-eu Gormorlav meuq-anr maqlavcawv-euq siq khoer jawrduq khoertsanr-aq, Yahweh Miqyaer-euq yarkmr hawr-eu Irjirtuv mirtsaq-anr dur-eu mae. Khoernar-aq, Lortav-aq, aqyawf-euq gharduq Yawrdaq lawrgawv-euq daega dawqtawvluf-anr tser-awr, nanrma dovkhaeq paw dov-ir-euq mae. Khoernar-aq, aqnyaf uiqzaq tiq ghaq tirghaq ghawq-euq mae. Aqnyaf uiqzaq tiq ghaq tirghaq ghawq-euq mae. Ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq laer arlawq aqyuif aqnyir deuq. Ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq gar par of khof lar-euq nar aqyuif aqnyir deuq arlawq. Lortav aqyawf-aq haw ngar, Aqbyaqhaq nae haw laer aer-eu lof-aer haw-awr nae lawr aqyuif aqnyir deuq. Or laer zawr dirma-aer hawmuiq-eu nyoerjawf ni jav-eu ircuf khawflof aqjeq khawflof tama car tsawq-ir nga laer hawmuiq ngae lor laer อุดมสมบูรณ์ laer ghae mirnae lawr aqyawf-aq, gar Sordoq Gormorlav meuq paw tser ngaq arlawq nar, khoernar aqnyaf uiqzaq tiq ghaq tirghaq ghawq-euq mae laer heulof-aer taq nga lawr arlawq. Teumirnae heu hmq nae dzawgeuf ngae tiqjawr arlawq, ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq-awq laer aertaq nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq laer nuima nar-eu nuima baw-eu lafkhoer maqngeur lawr aqyuif aqnyir deuq. Ghawqmya pov tiq ghaq paq naeq-aer yaghawq ngae tiqjawr arlawq, nuima nar-eu nuima baw-eu lafkhoer maqngeur-eu, yawmuiq paq-aer yaghawq ni gharduq aqduimaf ya laejae mir-a lawr arlawq. Lortav hawr Aqbyaqhaq nyaf nyaf jir ni danqbae ngae yawmuiq-aer jacawq mae lawr. Garkawv dovlar nga, gardzaq garkawv dovlar nga laer yamawr nar, jacawq-awr bawqdzaq-awr bawqtov tov-awr arlawq nar, bi tser nga lawr, tser mr nga lawr, aqjox jov nga, aqjox jov nga laer bi tser haw-awr nae arlawq. Nar Lortav nar laer nyoer aef ni jav-eu อุดมสมบูรณ์ paw tser-awr, nar Aqbyaqhaq nar guiqcawq ni paw tser-euq laer lawr heulof-aer siqlar nga arlawq. Teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer jir ni ghawqmya dzerdzaq-anr yaghawq lar-eu jeq jav mir-a arlawq. Sheuq aer-eu lof-aer, zaqmiq aqbur nar yawqha nymrkhanq-anr nae yaghawq-ir arlawq. Aqma aqda-anr nae yaghawq-ir sanqbof dzawzaq khawf ni-a lawr arlawq nar, cawq khawf ni-a arlawq. Haeq โรงเรียน heugar heu โรงเรียน tiqkawv lof-aer cawqcawq jawr ngae tiqjawr dzawjir-euq nga nar yawqha cawq naeq-aer khawf yaghawq aer lawr arlawq. Ghawq-eu aryamq aqyawf yamq yawf-anr heu yawmuiq-aer ghawq nyani gharduq ya laejae nya arlawq. Aqyuif aqnyir deuq ngar sarkir kamq ma. Ngaq-euq daefzir arlawq, lof ngae maqnoeq nya mirnae aer geuf le arlawq. Ngaqma ngaqda ha ngaq ha-anr sanqbof dzaw-eu bijav ni gharduq, bi dzaw nya ni gharduq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngaq ha-anr laer maqngeur, ngaq-anr sanqbof dzaw nymr, sanqbof aqcawq zaq lof-aer bi dzaw ni gharduq arlawq. Aqcawq naeq-aer bi jawr yaf nar yawqha nar nymr pawr pawr-ir-aq. Aqjeq mirnae nymr pawr pawr nga nar, ngaqda maerbyav arjeq-aer daq mirnae nar gawr maerbyav yawr poq-a. Pawr pawr-ir ngae tiqjawr ngaq-anr, ngaq aqyuif aqnyir naeq-aer bi jawr yaf ngar sanqbof dzaw-eu bijav ni laer lawr. Nar ngaq-anr nuima nar nya, ngaqma ngaqda ghaq ngaq-anr byaerdzae naeqlaf nga or-e laer. Ngaq-anr byaerdzae naeqlaf nga or-e laer lawr. Khoer aqjeq mirnae nga nar aqyawfmaf ir-eu laer ghae ngae ngaq-anr maqbi siq-euq mirnae lawr aqyuif aqnyir deuq. Nar aqma aqda-euq nuima nar bisiq nar ngar maqjawr yaf laer mirnae, sanqbof dzaw-ir kaq-anr aqyawfmaf beu pawr-ir ngaq lawr arlawq. Haeq gawr nae ngaq-anr nuima nar le. Nuima nar khoer arciv huiqlar ngae keuvni de. Arlawq, maqya ja sawr-aq, aqgar ngaqma maqle nar nar-aer shirler laer nga hawr-eu yaja dov-iq nar ngaqma iqbax sarpyaeq ma laer heulof-aer mae arlawq. Oerjeq ghawq ngae arsaq saq oerjeq yawmuiq-aer lawr. Ghawq-eu tsaqlar ngae lawr yawmuiq-aer maqghawq nar nuima nar-eu jeq jav-aer nya nya aqyuif aqnyir deuq. Zaqdeuq hawqpar gar bijawr-aer jir ni aqma aqda yawqha naeq-aer maqbi jawr mawf mir-aer ba cawq naeq-aer bijawr-aer nga laer sheuqdzae naeqlaf nga laer nuima-awq nar-eu jeq jav nya lawr arlawq. Teumirnae aqgar Aqbyaqhaq hawr Lortav-anr dzawgeuf kar-euq ghawq paq-aer tsaq ngae arlawq, yawmuiq-aer ja sawr-awr ja tsaq-awr nae yawmuiq-aer ghawq kar-eu laer lawr arlawq. Aqgeu jeq-eu ghawq lawr maqkaq. Heugar aer-eu heu-aq, miqshawr yawzaq khaqdzerzaq nyiq ghaq yawkaq ghawq laer aer-eu maqngeur aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Miqzaq hawr khaqdzerzaq nar nawr dawqma sarjax-eu lafkhoer sheuqdanq dzaq-euq mirnae maqghawq nya-a. Arlawq, jeq ghae nae maqghawq nya, ghawq nya nar shir shir ghawq-eu tiq mq ngar lawr. Shir shir ghawq-awr nae cawq naeq-aer joe cawq naeq-aer banq-anr khoer beu maqghae nya nga lawr arlawq. Heujeq yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq-euq nar maqghawq khmq-a laer maqghawq nya laer heulof aertaq-euq mirnae miqshawr yawzaq-anr ngaeqkeuv-eu maqngeur de. Arlawq, aerkhawf ni-a lof-aer muiqdav lar-eu artiv gor lar-eu bawle zale-eu gharduq arlawq, yawqha zawq yawqha bawlar yawqha myawq yawqha bawlar ni huiqlar manrlar ni gharduq-aq, ghawq-eu jeq ya jav nga arlawq. Aqma paqmar dirdir ghawq-eu jeq jav-awr nae paqmar dirdir gawf-eu jeq jav ni gharduq lawr arlawq. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae ghawq paq-aer tsaq ngae, yawmuiq-aer ghawq kar-eu, yawmuiq-aer ghawq laer ghaq bif ma de arlawq. Parhaw tsaf-iq ma aqyuif aqnyir deuq-aq, Aqbyaq-aq, Kaqnaq mirtsaq-anr jawryaf-awr, Lortav-aq, daega-anr jav-eu meuq deuq-anr jawr-ir-awr, Sordoq meuq-euq dawqpae saeqghawv ghawv-ir-euq mae. Khoerngae yamq-anr, Sordoq meuq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Ya'we Miqyaer-euq maeqshi yawkhav-aer cawv-awr, iqbax mr duidui luf-eu mae. Khoerngae, Lortav Aqbyaq-anr nae ghawq-ir dzeur-euq nar-aq, Ya'we Miqyaer Aqbyaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr jawrluf-eu gar nae uqduq bafdir-awr, dovkhaeq gakhaeq hawr-eu lafov laftav paw hawghae sher. Nawr khar ir, nawr khar hawmawr luf-eu mirtsaq dawqtawvluf, uqma maqbyav yarzir nawr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-euq mirtsaq bipyeuf ni bifnaeq ma laer aernaeq nga arlawr. Gar-euq khof ler ma aqyuif nyir deuq. Sawrdoq meuq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Yahweh Miqyaer-euq maeqshi yawkhav-aer cawv-awr iqbax mr duidui luf-eu mae laer aertaq nga arlawr. Heugar nae dzawgeuf-eu duq aqyuif nyir deuq-aq arlawr, yawmuiq lof-aer dur-eu jeq-anr yawmuiq-aer yanr jeq. Yawmuiq lof-aer dur-eu jeq-anr yawmuiq-aer yanr. Lortav nar beu laer haw-eu aqyawf-euq myavhae nae hawghae laef nya. Sawrdoq meuq Gawrmawrlav meuq paw-aq, Sawrdoq Gawrmawrlav meuq paw-aq, yawjawf ni ircuf jav jeq jav uqdov smqbov nga laer haw-awr nae, Sawrdoq meuq-eu dawqpae tsovjawr ler nga lawr yawf beu arlawr. Gar yaerbof lafkhoer aertaq-euq arlawr. Teumirnae aerkhawf ni-aq, khoer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq sheuq yaerbof lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer nuima tsaqni maqdaef-a laer lawr aqyuif nyir deuq. Teumirnae yawmuiq lof-aer dur-eu jeq-anr yawmuiq-aer yayanr nga, yawkhav khav-aer yayanr nga aqyuif nyir deuq arlawr. Aqduimaf-euq maeqshi nymq-mr ghawqmya jeq yawmuiq lof-aer dur mir-a. Ghawqmya jeq keuvle-eu heu yawmuiq lof-aer dur-eu jeq ghawqmyani keuvle nya aqyuif nyir deuq. Heu lafkhoer aqduimaf saftif jav-awr nae yanr kar-eu arlawr, yanr kar-eu. Heugar nae ghawqmya pov aqduimaf-anr haeq lawr teugar สินค้าออนไลน์ laer ya-aer mir-a lawr, aqduimaf nar สินค้าออนไลน์ eu, heujeq nar heulof muiq, heujeq nar heulof-aer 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 laer โฆษณา lar mir-a lawr le arlawr aqyuif nyir deuq. สินค้าออนไลน์ gar bae สั่งซื้อ laer ya-aer nga lawr laer สั่งซื้อ ghae, zeur ma de, heulof ma de, heulof ma de laer สั่ง ghae ngae tiqjawr maeqtsoeq maqaer, saeqnawv maqaer, aqjeq maqkaq aer ma. Zeur ghae-awr sardar ov ghae-awr smq lar ngae-aq, jov-aer ma, ไม่ตรงปก. Yawmuiq lof-aer dur gar nae maqmuiq-eu. Saqpar เนื้อดี aqjeq เนื้อดี laer aer เพจ har ngeur jeq janr. Arlawq สั่ง ghae par of khof lar. Aerkhawf yawqha nae noeqtaq lof-aer maqjav. Ghawqmya jeq, arlawq yawmuiq lof-aer dur gar nae maqmuiq-eu. Yawmuiq lof-aer dur gar nae maqmuiq-eu. Arlawq hawr-eu, heujeq heulof janr nar heulof ghae mae de, heujeq heulof janr nar heulof ghae mae de, โฆษณา ghawqmya jeq jav-eu. Arlawq aqyuif nyir deuq, ยาบำรุง ยาวิตามิน lor, เสริมอาหาร lor laer ghae-awr ghawqmya jeq jav mir-a lawr aqyuif nyir deuq. Arlawq teumirnae haeq heulof ghae gar aqduimaf saftif taq-awr nae yanr kar-eu laer heulof kur cawq le-aer lawr. Iqnan gar Lortav lawr, aqyawf-euq myavkhaer nae haw ngae-aq, อุดมสมบูรณ์ nga khoer Sawrdoq Gawrmawrlav meuq-eu paw-aq lawr, Irjirtuv meuq paw-aq lawr-euq laer, Irjirtuv meuq lof-aer laer aertaq ma lawr sheuq lawr laer อุดมสมบูรณ์ nymrjawf ni ircuf khawf byan laer, aqyawf gharduq muiqdui dui-eu jeq muiqdzaeq dzaeq jeq tser maf laer dur mae. Lawq aerkhawf nae hawgawr jawrluf-eu tsawrhaq khoer Miqyaer nuima tsaqni maqdaef mirnae yawjawf yawcawv yawlaf-aer heulof jawr-eu. Arlawq teumirnae aqduimaf muiq-eu jeq-anr dur-eu jeq-anr maqyanr nya-euq ngeur nar, arlawq yawdoer jeq aqduimaf tsergeuf-eu ghae mae. Arlawq teumirnae ghaq bif ma. Arlawq nymrshawq gar hawluf-eu yawqghaq navluf-anr aer ma. Yawmuiq lof-aer dur-eu jeq-anr yawkhav khav-aer yanr aqyuif nyir deuq-or. Nawq-euq nuima lafkhoer noeqtsaev-eu laer ghae-eu yawmuiq lof-aer dur-eu jeq-anr yawkhav khav-aer yanr. Arlawq laer yawkhav khav-aer yanr-awr nae dzardziv dziv, arlawq aryamq zmq, arlawq par irtsaq ma aqyuif nyir deuq de. Arlawq ngar nawq-euq zaqdeuq heu-aq Miqyaer nae uqshoe guitsaf lef-eu lawr, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr bae dawqma sarjax dzaq-eu arlawq. Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr mirtsaq-euq khoertav, mirtsaq-euq khaqlaer lof-aer jeq, ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr mirtsaq-euq khaqlaer lof-aer bimyaq lar ma. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq-euq khaqlaer-euq, mirtsaq-euq khaqlaer-anr guijir coer-eu ngeur nar, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr khawf guijir coer taef-a. Nawr tur-awr mirtsaq heu tsanr-euq yawmanr yawdzer-aer candoe-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu ngar nawq-anr bif ma laer Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu arlawq. Khoernar, Aqbyaq saeqghawv pyav-awr, Heqbyoq meuq-eu lafkhoer jav-eu Mamqleq-eu arbawr bawrma deuq-euq dawqpae jawr-ir-euq mae. Aqyawf khoergar Yahweh Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr tsov-euq mae laer aer nga arlawq. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-euq lof-aer pyeuflar mae lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Aqbyaq aqyawf tsawrkhof khawvlar khawv duidui lar nae lawr. Arlawq, aqduimaf nar 70, 60, 50 laer byanlar nar, tsawrmawq mawq-ir mir-a or-e, tsawrkhof khawflar mir-a or-e laer noeq beu. Arlawq, aerkhawf Miqyaer nae aqbyaq-anr sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-euq khaqlaer lof-aer, arlawq, mqtav aqguir lof-aer nawq-anr guiqlanq bif ma laer, mirtsaq khaqlaer tsawrhaq yaq guijir nya nar, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca jir ni guijir nya taef-a laer Miqyaer aernaeq maeq lawr. Aer-eu lof-aer Miqyaer-euq sarjax pyeuflar-aq, arlawq, Miqyaer-euq dawqma sarjax aqduimaf daefzir lafkhoer ghawqmyani jav-a. Arlawq, yaerbof yaerdawq teu, yaerbof Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq teu, dawqtawvluf Miqyaer-euq dawqma sarjax pyeuf nga, nawq-eu ngaq-eu gharduq. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq sarjax-anr aqduimaf janzif kar-eu, arlawq, gar aertaq-euq sarjax zif-eu Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awq jeq. Sarjax zif-eu Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awq. Miqyaer nae aqbyaq-anr sarjax dzaqtaq-euq pyeuflar-aq, arlawq, zaq bijawr le ma, arlawq, zaq bijawr le, zaq jawrle-euq gar nae jeuqle ovle-awr, arlawq, maqaer jircoer ni aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq, arlawq, pyeuflar-euq aqduimaf khawf ngeur ma. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, teumirnae Miqyaer sarjax zif-awr, Miqyaer-euq sarjax aqduimaf khoertav jav-eu-aq, ya pyeuflar-awr ya byanlar mae. Aqyuif aqnyir deuq, pyeuflar byanlar mae laer nawr noeqtmq-awq gar. Arlawq, teumirnae sarjax zif-eu Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq kar-eu laer ghaq bif ma. Arlawq, iqnan ardanqbae deuvma 13-anr nae aqduimaf ya dzawgeuf ma lawr. Aqbyaqhaq, aqbyaq Lortav naeq-aer ghawq-eu heu, ghawq-eu aer nga laer-aq, yawmuiq jeq dovlar ni gharduq ghawq-eu jeq ya jav nga laer lawr. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae yawqghaq navluf aqduimaf ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq kar-eu, arlawq. Teumirnae tiqpov paraer marsiq, tiq, mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a, arlawq. Nyiq, garkawv dovlar ngae gaq-eu lafkhoer jacawq-awr jatsaq-awq, arlawq. Smr, ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq-awq. Oe, yawmuiq lof-aer dur-eu jeq-anr yawmuiq-aer yanr-awq laer lawr. Ngaq, sarjax zif-eu Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awq laer ghaq bif ma, arlawq. Iqnan gar ngaq kawv heu yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma, aqyuif aqnyir deuq de, arlawq. Iqnan aqgeu jeq-anr guirdeuv deuvluf le. Sarjax zif-eu Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awq. Nawr aqgeu jeq-anr noeqshaq luf le. Arlawq, nawr aqgeu jeq-anr khavbaev piluf le. Arlawq, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr jan-awr daef kar-eu, arlawq, ghawqmya jeq Aqbyaqhaq lof-aer tser paq-aer ghae jeq javlar, gardzaq garkawv Aqbyaqhaq lof-aer yatanq puq jeq khawf yamawr mir-a lawr. Heu lafkhoer, arlawq, Miqyaer-euq dawqma sarjax aqduimaf noeqkeuv-awr daef kar-eu, Miqyaer-anr ghoe-awr nae aqduimaf daef kar-eu, arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq, arlawq. Arsaq saq-eu gharduq, guiqlanq shar-awr nae arsaq saq ma, arlawq. Iqnan-aq, yawqghaq navluf jawr nae narhaq geuf naeqlaf-awr, arlawq, ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma de, arlawq, ghawqmya ghaq hawluf nga, arlawq. Miqyaer bosav luf-eu de, aqyuif aqnyir deuq-or, cantae-aer nae hawluf-eu deuq yawqghaq navluf, arlawq, ghaq za taef-a laer noeqtmq ma. Mirnae ngar guiqlanq tiqpov shar ma, arlawq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma iqnan Aqbyaqhaq Lortav naeq-aer ghawq-eu garkawv-anr nae ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf-eu, aqyawf jeq yawf, aqyawf yamq, aqyawf Miqyaer-or, nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqmya. Nawq-eu aryamq ngamaf-eu gharduq maqghov shawlar, yawkawr kawrma-aer yawqha-euq nuikhanr-anr tsaqni gharduq maqjav nga laer-aq, Miqyaer-or, nawr-aq yawqjawr navluf ngamaf gharduq muiqnaeq laf-awr, yawqjawr navluf ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mirnae, guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Iqnan ya dzawgeuf lof-aer nawq-euq sarjax ngamaf noeqtmq-anr daefnya ni, nawq-anr jan-awr nawq-anr ghoe-eu lafkhoer ngamaf daefnya ni, yawshawr saflar nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Haeqgar jawr nae ya hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav, nawq-anr nae oe-euq guiqlanq yawdzanr nuisar of-eu jeq, yaqmuiq jawrshar dov-eu jeq, ngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof nawr bi keuvle lawq laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur, arlawq, navtaf jawr dzoer ma de.